Hi guys! So for today's video, yana ngay-an mapalit ako hin isda kay syempre waray kami sura, di ba? Ngan syempre, kon nakikita niyo, usa la ako nga nabiyahe kay syempre maaraw naman kuno hay chares. Ngan pagpira ka minuto, nakaabot na kami ngadi han paralitan hin sura. Ngan syempre, an akon ginpili bangus kay malagsim kasi sabaw yana, labi na kon sinigang. Ngan habang gintitiros ngadto an isda tapos ginhihingbisan, kumadi naman ako ha luyo kay para pumalit hin kangkong. Syempre kay sinigang an aton papaliton, kailangan naton hin kangkong. Ngan pagpira ka minuto, sumakay na liwat ako han tricycle pauli kay syempre makaraot kasi pag-video ngadto. Basta naawod talaga ako pag-video, labi na kon damo tawo ba, diri humamay nga saragwakon. Ngan humawas ngay-an liwat ako ha kanto kay syempre mapalit pa liwat ako hin bugas didto tindahan. Waray na liwat kasi kami bugas, sanglit pumarak ngadi kanto kay para pumalit. Didi ngay-an liwat kami ito napalit hin bugas. Basta pagpasensya na liwat niyo dida tak itsura kay baga haggard na gud ura-ura. Ngan katapos na akon makapalit hin bugas, adi na ako, nagbabaktas na ako tikadi ha may amon. Ngan syempre, kay tapos naman kita makapalit, mauli na kita. Ano pa man naton ginhuhulat didi ha gawas? Ngan pagpira ka minuto, waray ko na tigpakita ha iyo dida an pagluto kay syempre mahilaban ak video, di ba? Basta pag-abot ko ngadi han balay, nagtuon na ako tapos ginhugasan ko an bangus ngan ginluto ko na, waray ko na igpakita ha iyo kay syempre mahilaban video. Basta ginsigang ko ngada an bangus tapos ginpaksiw. Pagpasensya na niyo it akon voice over kay baga maaringasa kay syempre karadamo kasi tawo didi ha ubos, makauurit la gud man. Ambot hini nga mga kabataan kay baga mga pikat hin ka makauurit kara sa paglabay. Chares! Ngan aton diri pa naka-follow ha akon tapos diri pa naka-subscribe ha akon YouTube channel, pag-follow na kamo tapos pag-subscribe. Ngan tubtob na lang dinhi, damo nga salamat. Bye-bye!